Muy buenas, ¿qué tal, gente? ¿Cómo estáis todos? Espero que estéis genial. Bienvenidos de nuevo por aquí, por el canal. Y bienvenidos a una nueva review completita de una estupenda barra de sonido para todos aquellos que busquéis sonido de calidad. Ya hemos hablado muchas veces que a lo mejor tenemos un televisor con una calidad de imagen muy buena, pero que nuestro sistema de sonido es regular, mediocre o malillo. Y tú quieres algo mejor. Hace poquito ya vimos la barra de sonido de Ultimea, que es una auténtica pasada, y esta es de la marca LG. En concreto hoy vamos a ver el modelo S70 Ti. Aquí tengo su woofer, ¿ok? Esta barra de sonido es una barra de sonido 3.1.1. ¿Qué significa eso? Bueno, aquí tengo la barra de sonido, que está bien en una sola pieza, ¿ok? Esta es la barra de sonido. Más o menos tiene un diseño bastante normalito, eso sí, bonita, elegante. Es 3.1.1 porque tiene 3 altavoces frontales, tiene uno vertical en altura, ¿vale? Que este es el canal que hace que rebote el audio en el techo y vuelva hacia abajo, se refleje, ¿ok? Y luego, pues el otro punto 1 es el subwoofer, que está dedicado normalmente a los graves. Por eso tenemos 3 altavoces, punto 1, canal de altura, y el subwoofer, el otro canal destinado a los graves. Ya estamos hablando de un sistema que es 3.1.1, que nos va a dar un audio de calidad, pero ojito porque también es compatible para que tú le metas altavoces traseros y lo conviertas en un 5.1. Ya sabéis, el hecho de meterle los dos altavoces traseros hace que tengamos una atmósfera muchísimo más envolvente, que luego en las pruebas de sonido vamos a verlo, que a lo mejor tiene calidad suficiente para que no haga falta, pero que sepáis que es compatible para montarte un 5.1. Recordad que tendréis los enlaces de compra en la descripción para todos aquellos que os haya gustado y que si los utilizáis pues ya sabéis que estáis apoyando al canal. Y bien, además de todo esto, que no es poco, en cuanto a los formatos de audio es una maravilla. ¿Por qué? Porque soporta DTS:X, DTS Digital Surround, también soporta Dolby Digital y, como no, Dolby Atmos, que es el que le va a dar el toque para que tenga un audio sorprendente, como luego veremos. Así que en formatos de audio ya digo que es fenomenal. En cuanto a Bluetooth, aquí contamos en este modelo con Bluetooth 5.1, en principio más que suficiente para que tengamos una baja latencia, ¿ok? Y poco retardo. Y otra cosa súper interesante que tiene, aparte de que también soporta eARC para tener un audio de calidad sin ningún tipo de pérdida, también es compatible con VRR y ALLM. Está preparada para gaming hasta 120 Hz sin que tengas tampoco pérdidas ni retraso, ¿ok? Eso también es muy importante. Esta barra de sonido, ya digo que también está preparada para el tema gaming. Y luego por lo demás, gente, pues nada, las conexiones las tiene por aquí atrás, que ahora os la enseñaré. Y luego, para que sepáis lo que trae, pues os lo enseño en un momentito para que lo veáis. Que bueno, a nivel de accesorios, etcétera, no es como la que vimos hace poco de Ultimea. Esta es un poquito más sencillita. Por un lado tenemos el mando, muchísimo más discretito, no como la barra de sonido que os enseñé hace poco, que traía muchísimos botones y muchísimas funciones. Esta es más discretito, este mando, pero bueno, no deja de que pueda ser igual de práctico, luego lo veremos. Aparte del mando tenemos cable HDMI, ¿ok? Como no podía faltar, ya digo que cuenta con una conexión eARC. Aquí tenemos pues cable de alimentación por un lado y el cable de alimentación por otro. Dos cables de alimentación para darle energía a los dispositivos. Esto es en cuanto a los accesorios, que ya digo que, pues, como veis en esta bolsita viene todo y más que suficiente para montarnos nuestro sistema de sonido. Y bueno, gente, por último deciros que cuenta con su woofer, aquí lo veis, como no puede ser de otra manera, tiene una potencia total de 400 vatios, o sea, estamos hablando de que tiene potencia de sobra, ojito. Y bueno, en cuanto al subwoofer, aquí lo veis, muy normalito, muy estándar el diseño, con esta tela aquí en la parte delantera, pero no tienen nada que diga yo, wow, esto es súper premium, súper bonito, súper cool. No, muy estándar, al igual que la barra de sonido, que también tiene un diseño pues bastante estándar, ¿vale? Aquí LG pues tampoco se ha querido complicar la vida y bueno, pues nos ha entregado una barra de sonido que es bastante estándar.
Y nada, aquí en la parte de atrás tiene las conexiones, ¿ok? Que os la enseño en un momentito. Aquí tiene las conexiones, tiene una especie de entradas, ¿vale? De unos agujeritos. Y aquí es donde irían las conexiones. Que como digo, no os preocupéis que luego os las muestro más de cerquita para que las veáis. Y luego aquí también tiene botones táctiles, aquí, ¿vale? Que también suelen tenerlo, este tipo de barras de sonido. Y aparte del mando, pues que sepa que también tiene estos botones para tú ponerlos. Y luego también en la parte de abajo, a ver si sale en cámara, aquí en la parte de abajo tiene para poner diferentes tornillos, diferentes accesorios por si lo queréis poner en altura, ¿vale? Aquí se ve, por este lado. Aquí tiene estas gomitas que no son muy efectivas, la verdad. Sinceramente no son muy efectivas, las hay mejores. Pero bueno, aquí tiene esos tornillos y por supuesto pues en el otro lado tiene los otros tornillos. Que como digo, pues es una vara de sonido que tú también te la vas a poder poner en altura. Y aquí en el otro lado tiene para el tema de la alimentación. Y aquí, en este lado, es donde nos muestra todos los formatos que soporta, incluso Dolby Vision, ojito. DTS:X, Dolby Vision, Dolby Atmos, el Bluetooth y HDMI, ¿vale? O sea que en ese sentido viene súper bien preparada, que es lo que nos interesa. Y bueno, gente, la instalación muy sencilla. ¿Por qué? Pues bueno, aquí tenemos el subwoofer, que lo tenemos que poner pues a esta altura, más o menos de la tele, ¿ok? Tiene un LED verde que indica pues que está operativo, funcionando. En el momentito que apagas la tele o apagas la vara de sonido, ese LED va a pasar de verde a rojo. Es inalámbrico el subwoofer, con lo cual pues tiene su propio transformador de corriente. Y luego aquí por otro lado tenemos nuestra barra de sonido, ¿ok? Que bueno, como ahora os explicaré el tema de estos LEDs que veis ahora es porque está muteado. Tiene un display, pero es un display muy particular, como ahora os explicaré. Y bueno, pues ahí veis, ese sería el altavoz vertical. Tenemos un canal de altura y luego tenemos en el frontal tenemos los otros 3 altavoces. Y bueno, gente, pues aquí os enseño el mando. ¿Por qué? Es muy particular porque sí, es pequeñito y trae muy poquitos botones. Que habrá gente que a lo mejor esto le puede gustar. A mí no es de mis preferidos, ¿ok? ¿Por qué no es de mis preferidos? Porque este mando sí es muy pequeñito, ergonómico y trae muy poquitos botones. Pero ¿qué pasa? Que tienes que hacer combinaciones de botones. Por ejemplo, si yo quiero seleccionar el modo de sonido, tengo que pulsar este botón de aquí y luego en la ruleta, en el joystick, tengo que ir dándole para la derecha o para la izquierda y luego le tengo que dar al botón del centro. Por ejemplo, si yo quiero subir o bajar el volumen del subwoofer o de alguno de los 3 altavoces que tiene la barra de sonido, el del centro, izquierda, derecha, tengo que pulsar este, luego tengo que ir dándole a la izquierda o a la derecha y luego tengo que ir darle arriba o abajo. ¿Y yo qué queréis que os diga? No es lo más práctico. Aparte que en el display no sale nada, no sale texto, solamente salen unos LED de color y todo te lo va diciendo en inglés. Cuando tenemos este otro mando de la barra de sonido Ultimea, que hace poquito también os enseñé en el canal, que yo, gente, ¿qué queréis que os diga? Yo prefiero este mando. Pese a que yo en 5 minutos a este de LG le he cogido el rollo, porque yo tengo maña con esto, obviamente, y en 5 minutos lo entiendo, yo prefiero este que tiene muchísimos botones y además de que tiene muchos botones, cada botón me dice qué es lo que es. Por ejemplo, si yo quiero cambiarle a los altavoces el volumen, aquí tengo los graves, tengo los medios, los agudos y aquí en los dos del final tengo los altavoces traseros y los altavoces verticales. Y luego tengo el más y el menos para darle, ¿ok? Luego, que quiero la salida óptica, pues aquí arriba tengo óptico. O la EARC, le doy a este. ¿Ok? El mute, pues aquí tengo mute. ¿Que quiero el modo cine? Pues aquí tengo modo película, el modo music, ¿vale? O sea, lo tengo todo súper clarito. Y bueno, es un poquito más grande el mando, pero bueno, que sea un poquito más grande el mando no te va a impedir que tu vida sea mejor o peor, ¿vale? Yo sinceramente veo muchísimo mejor este mando y aparte para la gente mayor o la gente que
no sea muy mañosa o que no entienda mucho este tipo de tecnología, pues obviamente este mando es al final lo mejor de lo mejor. Pero bueno, que sepáis que el LG utiliza este tipo de mando ergonómico con poquitos botones, pero que luego pues las acciones las vais a tener que hacer a través de combinaciones. Y bien, ahora llegamos al momento del mando junto con el subwoofer, que fijáis que aparece un punto blanco. ¿Por qué? Porque tiene un display, pero no es el típico display que aparece con letras, ¿vale? O por ejemplo, si tú subes o bajas el volumen, te va a poner el 17, 18, 20 en el volumen en el que estás. Este no. Este aparecen unos puntos en vertical, tiene 3 puntos, color blanco, rojo, naranja, verde, etcétera, en función de lo que estamos haciendo. Por ejemplo, si yo le subo el volumen, fijaros, el volumen va a ir cambiando de un verde más clarito a un verde más oscuro. Mirad. Estoy en el de abajo. Voy subiendo. Quería vestir de una manera un tanto peculiar. Exacto. Mira, me decepcionó porque yo cuando llamé desde enero del 2024, ¿veis? El certamen se celebraba en agosto del 2024, entonces... Vamos a bajar otra vez. Que salir previamente con un tejano, Luego, por ejemplo, este botón de aquí arriba, el de aquí arriba, para mutear. Pues 3 botones en vertical, o sea, 3 LED en vertical de color naranja. Y bueno, ¿cómo te enteras tú de en qué volumen lo tienes? Pues va del 1 al 33, color verde, del 33 hacia arriba pasamos de color, os lo enseño, fijaros. Vamos a quitarle el mute, ahora estamos en verde, en el punto. Mira. Mira, a mí esto, a media tarde. Mira, esto que me lo digas. Aquí estamos ya en naranja o no sé qué color es. Mañana un concurso es mentira. Esto lo ha dicho ella, ¿eh? Bueno, que me lo ha dicho Claro, ella, se lo digo a ella porque ahí pasaron cosas. Es mentira, ¿Tú ¿qué te acuerdas? pasaron? A ver. Mira, en la tarde, cuando había la televisión, que bueno... Lo voy a mutear, ¿vale? Habéis visto, he pasado de verde y he llegado a 2 puntos, no sé, un naranjita, amarillito. ¿Qué pasa? Si yo ya paso de ese verde al otro color, ya estoy en el primer punto, sería el 33 de volumen. Pues quedaros con eso. Va del verde 1.33, del otro ya nos metemos del 33 al 66 y luego finalmente del 66 al 99. No es lo más práctico para tú saber exactamente qué punto de volumen estás, pero bueno, gente, pues lo han hecho así. Y que sepáis pues que así es como funciona, que esto ya digo, esto para gente mayor o gente que con esto pues no se aclare mucho, esto es un poco rollo y no va a tener claro prácticamente nunca si lo tengo muy alto, si lo tengo muy bajito o en qué punto de volumen estoy. Y luego las otras cosas se hacen a través de combinaciones de botones, ¿ok? Este es el del mute, que es el que hemos utilizado, aquí están los de volumen. Y bueno, por ejemplo, si yo quiero seleccionar el modo de sonido, que es este botón, tenemos que combinarlo pulsando este y luego con el joystick tenemos que ir dándole hacia derecha e izquierda y cuando estemos contentos con el que queremos le damos al botón del centro, fijaros. Le doy a este, vamos a quitar el mute, le voy a dar voz porque te lo dicen en inglés. Al que tú te apuntas, tú la consideras prepotente, que le gusta. Bass Blast. Me voy moviendo. AI Sound Pro. ¿Veis? Standard. Cinema. Cinema, Clear Voice Pro. voz clara, No la ves pulso el de centro Todo el mundo y ahora tiene fijaros, si algo, vuelvo a ¿no? pulsar y este, ella lo- Clear Voice Pro. me ha seleccionado el de voz clara. Vamos a hacer otra vez. Pulso este, Clear Voice Pro. Sports. Sport. o Victoria. Le doy al del Ella mueve centro mucho los y a ver hombros, si lo ha pero seleccionado. tiene que hacer- Sports. Ahí estaría. ¿Veis? Una modelo tiene que mover la cadera. las Vamos a bajarle piernas. voz. Pero ella tiene su movimiento. Y luego, por ejemplo, si queremos modificar el volumen de los distintos altavoces, porque ya sabemos que tenemos varios y tenemos incluso un subwoofer, es lo mismo. Con este, pulsamos este de abajo y ahora tenemos que ir izquierda a derecha y luego, para modificar el volumen, tenemos que darle o arriba o abajo. Fijaros. Y la de San Quintín, porque digo... Vamos a darle voy a voz. buscar la regidora, la encuentro y digo, oye, por favor... Pulsamos este. Subwoofer. El subwoofer, pues mirad, Te voy a hacer. ¿Qué le vas a decir? Tres a tu puntitos amiga? en rojo. Bueno, a tu amiga, ¿no? A tu enemiga Victoria. para arriba Pues mira, o para que me abajo. diga el por qué ¿Ok? me hizo ¿Veis? este feo. Porque me lo puso todo de color de rosa desde enero. Va cambiando de color, Y este es el luego tope. cuando llega el día de la prueba del vestuario... Vamos a dejarlo en un Podrías haber punto ganado el rojo. certamen, pero el certamen para ti estaba amañado. Amañado. A ver, una cosa. Ahora va a entrar Victoria, pero tú dices que Victoria
Subwoofer. ¿Veis? Ha quedado un punto. Center. Esto tiene 2. Rear. Esto también 2. Victoria. El del Center. el del centro, lo Mono, mismo. ¿cómo hace Victoria? Vamos a dejarlo con un punto también. ¿Veis? Subwoofer. Subwoofer un punto Center. y este ya tiene un punto. Vamos a quitarle voz, bueno, vamos a mutearlo. Y nada, gente, pues de esta forma funcionaría. Muy particular, la verdad que soy de los de toda la vida que tengo un display y en el display pues me pongas mute, si le he dado al botón de mute. Que me ponga, está en el volumen en el 15, en el 20, etcétera. Sobre todo imaginar gente mayor o gente que con este tipo de cosas pues que no se aclara. Es muy facilito para gente que es un poquito más mañosa. En 5 minutos esto le coges el rollo. Pero esto no está hecho para todo el mundo y yo lo entiendo. Así que en este sentido yo soy más tradicional y prefiero el mando de toda la vida. Aunque tenga más botones, pero que en el botón me ponga mute, ¿vale? Y me salga en el display, estás muteado, etcétera. Este es un poquito más complejo, aunque ya digo que si eres muy mañoso, en un momentito le vas a coger el rollo. Y bien, pues en cuanto a conexiones, aquí lo veis, tenemos un HDMI, que aquí podemos conectar pues un reproductor de DVD, Blu-ray, etcétera. Luego tenemos la conexión HDMI eARC, que es la que nos va a dar calidad sin ningún tipo de pérdida. Luego tenemos un USB, si queremos reproducir música a través de un USB externo o un disco duro externo. Y luego tenemos la salida óptica, ¿ok? Esto es en cuanto a las conexiones. Así que nada, gente, dicho esto, ¿qué vamos a hacer ahora? Pues las pruebas de sonido, a ver si realmente esto suena bien y merece la pena. Si no te lo quieres perder, pues ponte cómodo porque seguimos.
Siempre protegió a los fieles. Lo echaré de menos. Hablas sin tapujos de reyes muertos, pero evitas. No deberías sentirte culpable, ya que recae en otra persona. ¿Qué insinúas? Nuestra isla caerá. Aún hay tiempo. ¿Qué ocurre? Reina regente. Capitán, ¿qué ves? Los nobles del norte están aquí. El señor Berzagar ha venido a presentar sus respetos. No se puede presentar lo que no se tiene. Es Farazón quien le presta atención, no es al revés. Lo segundo.
Pues sí, gente, llegamos al final de la review con un saborcito muy bueno. ¿Por qué? Pensaba yo que el hecho de no tener altavoces traseros, es decir, no ser un 5.1, se iba a notar mucho y la atmósfera no iba a ser muy envolvente. Pero oye, consigue muy buen sonido y además no se nota mucho, aunque no os voy a engañar, para seros sinceros, obviamente un 5.1 como el que os enseñé hace poco, obviamente suena mejor, estás más sumergido en el contenido y tiene una atmósfera que te envuelve mucho mejor. Pero bueno, aparte de que es un 3.1, recuerda que es compatible para montarte un sistema de audio 5.1, o sea que le podemos meter esos dos altavoces traseros, pero el sonido es excepcional. Yo creo que lo habéis captado bien con las pruebas de sonido que os he mostrado. Tiene un sonido muy bueno, tiene 400 vatios de potencia, más que de sobra para un salón pequeño, mediano, vas a tener de sobra. Y además de todo, también importante, compatibilidad con los formatos de audio más importantes, DTS:X, Dolby Atmos, Dolby Digital, DTS Digital Surround, incluso compatibilidad con Dolby Vision, ¿qué más podemos pedir? Y además preparada para gaming, es decir, compatible con VRR y ALLM, y también para juegos hasta 120 Hz para que no tengas ningún tipo de latencia. O sea, que aparte de que nos está dando un muy buen sonido, que obviamente hay gamas muy superiores, pero ya te tiene que gastar mucho más dinero, un 5.1, un 7.1, etcétera. Pero por el precio que te da, calidad-precio, si nunca has tenido una barra de sonido de buena calidad, que te dé un buen sonido como esta, o tienes una muy antigua y quieres sustituirla, creo que podéis empezar por ella, sería una muy buena elección y no irte a gastarte 500 euros, 700 ni 1000, ni locuras de esas, ¿vale? Esta, ya digo que calidad-precio, lo que te ofrece, yo creo que merece muchísimo la pena. Eso sí, en cuanto a materiales y diseño, ahí nada que decir, porque ahí LG no ha invertido su tiempo ni en los materiales típicos, estándar, y tampoco en el diseño. Muy estándar, todo muy sobrio, todo negro y poquita cosa, poquito diseño. Pero bueno, el sonido bueno sí que lo tiene, calidad-precio, muy recomendable. Así que nada, gente, yo espero que os haya gustado o que hayáis aprendido cositas, o que si tenéis alguna duda sobre este modelo, uno parecido, que os la haya podido aclarar. Recordad que tendréis los enlaces de compra en la descripción para todos aquellos que os haya gustado, y que si los utilizáis pues ya sabéis que estáis apoyando al canal. Y eso sí, gente, antes de despedirme, como digo siempre, no cuesta nada, totalmente gratuito, ese like grandote, por favor, para apoyar el vídeo y que posicione mejor en YouTube. Yo te veo prontito con un nuevo vídeo. Nos despedimos por hoy con esta barra de sonido, la LG S70 Ti. Nos vemos pronto, gente. Bye.